Te ants winiketike bayel bin ya yilik, ya staik ta ilel. Ja' to nax ini chiknaj laj ta ch'ulchan. Te xojobil laj te chiknaje, o slok'omba jun ants o jun winik, ja' te Jesuse o ja' te Virgene, xchiik ta yalel te ants winiketike. Hermanos y amigos, bi yu'un te ya xi' te ants winiketike o te ya xch'uun ta ora te ants winiketike? Ja' yu'un te ma ba yilojik te sk'op te Kajwaltike. Ta español la yal analfabetismo teológico sbiil abi. Te ma ba ya yilik sk'op Dios te ach'ix keremetike, ja' nax ya smulanik te religión, pero ma ba ya yilik te sk'op te Kajwaltike. Ay jun te ich' nopel ja' sbiil escatología sbiil. Ja' abi te ja' snopojibal, ja' estudio yu'un te bin ya xk'ot ta pasel ta slajibal te balumilale, ta slajibal te tiempoe. Pero hermanos, ma spisiltik ya jnoptik te escatologíae. O ma jna'betik skuentail bin a te escatología te xchiot ta yalele. Pero mayuk bi spas. Te Kajwaltik Jesús la sts'ibay jilel, la yak' jilel ta na'el ta San Mateo 24. Ta San Mateo 24 la yak' te Kajwaltike, la yak' ta nopel te Kajwaltik te bin ut'il ay te ya xk'ot ta pasel te slajibal k'ajk'ale. Skuenta yu'un ma me ya xiw te ants winiketike, ma me ya smel yo'tanik. San Mateo 24, verso 3. K'alal jukul ta wits yu'un Olivaetik a te Jesús, stukel nopojik tal te jnopojeletik. Jich la yalbeyik: Ja' la ka'iykotik bin ora ya xk'ot ta pasel ini sok bin señail yu'un te ya xtalat sok yu'un te slajibal k'ajk'al, xchiik. Axan te ja'at, hermano, amigo, yak ya'iyel ja' mensaje ini. Ja' ana'oj bal bin ya xk'ot ta pasel ta slajibal k'ajk'al, ja' ana'oj bal. Ya bal ana' te bin señailetik te ya xchiknaj ta ilel antes que ya xtal te Kajwaltike, ja' ana'oj bal. Ja' yu'un te ma ba ana'oje, te ma ba ana'ojik te bin ya xchiknaj ta ilele, bin ya xk'ot ta pasel. Jteb xanix tokal, jteb xanix xojobil bin ka awil ta ch'ulchan, ora ka xi', ora ka ch'uun ta ora. Te yan vueltae la smoj te satélite te Elon Musk sbiil. Te Elon Musk ja' te ya smojtes te satélitetik yu'un internet, te SpaceX sbiil, te la smojtese. Jun satélite la smojtes te SpaceX, te jich sbiil te satélite. Bayel ants winiketik la xi'ik, la xch'uunik yan vuelta. Ilawil señal en el cielo, habrá grandes señales, pero yal tey a grandes señales. Muk'ul señaletik, ma ba tut xujch' xanix, punto, ma ba tokal xanix te que ya xchiknaje, ma'uk te señaletik yu'un Diose. Te señal te mero muk' te xchie yu'un nanix yan ta ilel a te señales yu'un ta ch'ulchan. Ma ba ja'nax ya xchiknaj li' ta Méxicoe, ya xchiknaj ta spajmal balumilal te señaletike. Es que hermano, te jo'otike bin yilel kawal xchi te Diose, bin smuk'ul xchi te Diose. Ja' ma yu'un te mayuk moemat ta avión. Ayuk a xmoat ta avione. Te moat ta avione, te tokale pek'el ya xjil, te avione ya xbeen ta sba te tokale. Ja' yu'un te aunque ay bayel ja'al, bayel tokal, bayel bin ay, ay chawuk, mach'a xbeen ta avión, alan a yil stukel, jich tok awil koeli, y kawil ba xliplajan te chawuke, te tsantsewal, bi xanix ae, te ja'ale, pero te avione ma xt'ux stukel. Ja' to k'alal xkoj te avione, ahora sí ya xk'ax tal te tokal, pero tokale ma toyoluk te tokale. Ja' yu'un te señales en el cielo xchi, ma ba señales en las nubes, ma ba xchi. Ma ba señal ta tokal, sino que señal ta ch'ulchan yu'unix yantik a te bin ya xk'ot ta pasele, pero mero, mero muk', ma ba jteb nax, ma ba jtut tokal nax k'alal xk'ot ta pasele, tiene que ya kil ek, kawil ek, spisil ya kiltik, ja' bi xi'bentik sba. Pero jo'otik ma ba ya jxi'tik. K'alal xk'ot ta pasel, ya ya'botik smuk'ul ko'tantik. Bi yu'un ay awa'iy ini. La sjak' te Jesús. Xawil me abajik. Ma me ayuk mach'a ya slo'loyex. Te Kajwaltik ya sna'botik jbajtik. Fácilotik ta lo'loyel, ora ya kich'tik tsalel ta ora nax. Hermanos, te jayeb ayex te ay mensaje ini, skaj te teb nax te jch'uunel te Kajwaltike, teb nax te jch'uunel te Kajwaltike. Bayel xan bin ya jxi'tik ta ora. Ay awa'iy ini ta banti ta versículo 5, San Mateo 24:5. Como bayel me yich'beyejonik jbijil ya xtalik, te jich ya yalik: Jo'on Cristoon, xchiik me. Bayel mach'atik ya slo'layik. Yak awa'iyik te ay guerraetik sok ya xchiknaj sk'oblal te ya xjajch guerraetik, pero ma me xnijk awo'tanik. La awa'iy te consejoe. Yu'un te Jesús, ma me xnijk awo'tanik. Oiréis de guerras y rumores de guerras, mirad que no os turbéis. Ma me xnijk awo'tanik yu'un che. Hermanos, amigos, te jayeb ayex te mensaje ini. K'axix te Primera Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial. Ya yalik ya xtal Tercera Guerra Mundial, pero ma jna'tik bin ora xtal Tercera Guerra Mundial. Pero teme tal te guerrae, ma laj me xnijk awo'tanik yu'un. Ma me xnijk awo'tanik yu'un, como ya sk'an ya xk'ot ta pasel spisil ini. Tiene que ya xk'ot ta pasel spisil te guerra, te nijkel, te wi'nal, bi xan yan ya xtal. Taluk te bin ya xtale. Te namey te jch'uunjeletik ta yorail te Nerón, te jch'uunjeletik te evangélicoetike lajik ta milel, la yich'ik milel te Nerón, te jch'uunjeletike ja' milawan te ajwalil Nerón. Pero jun yo'tan chamik como xch'uunejik Kajwaltik ta lek. Ay me religionetik ja' tiempo ini te ya xiwtesik te jch'uunjeletike. Ay awa'iy ya xtal persecución, ya me xtal te ley dominical, ya me xtal te jun mandato mundial. Y taluk teme xtale, o yak axi' te ya xtale. Ay la me yach'e orden mundial. Teme ayin te orden mundial, yu'unix ja' Dios la yak' permiso te jich ya xk'ot ta pasel abi. Ay ba bin ya xk'ot ta pasel teme ma ja'uk te Dios te ya yak' permisoe. Y te jalwaneje ya xiwtes te jch'uunjeletike, ya xiwtes te mach'a ya'iye, ya la me xlajotik. Ja' lek ma xach'uun Dios teme ya xiwate. Teyuk a teme xiwelate. Ilawil te jnopojeletike, te Pedro laj ta milel ta cruz, jipil laj kol sjol ta milel, te Tomase laj ta lanza, te Felipe, te Bartolomé, te Mateo, yantik jnopojeletik spisil me milel la ya'iy lajik, hermanos y amigos. Ja'nax te Juan, ya yalik te Juane, la sts'ibay te Apocalipsis, la sch'ojik ochel ta banti ta bujl te wey aceite, xchiik. Según te literatura, ma me jak'ix sk'op Dios, ma me li' ta Bibliae. La la sch'ojik k'oel ta aceite te Juane, ta bul te ba aceite, pero te Juane ma ba k'ajk', ma ba chik'ot yu'un te aceite, ja' yu'un ba xchukik ta banti isla de Patmos, banti la sts'ibay te Apocalipsis, ya ba xk'ot awo'tan. Como jich la sk'an Dios te ma ba milel ya xlaj te Juane, como yu'un ja' ya sts'ibay te Apocalipsis. Pero te jo'otike ya yal, pero ma to me ja'uk te slajibal k'ajk'ale. Ya Cristo viene, ilawil te señales. Tranquilo pues, hermanos. Bi yu'un xi te ma ka awilik te sk'op Diose. Chiknaj jun tut lok'on ba ta ch'ulchan, ya Cristo. Cálmate, hermano. Ay ix guerra, ay, es necesario, xchi, que todo esto acontezca. Kalbat español, teme ma xana' tseltale, kalbat español. Pero aún no es el fin. Todavía no es el fin. Ya yal, pero ma to ja'uk te slajibal k'ajk'al. Ma to ja'uk te slajibal k'ajk'ale. Ya ba xk'ot awo'tan. Ya ba ka na' ya'iyel, ja' me escatología sbiil abi. Ja' te escatología ma ba ya jpastik inventar, o ya ma ba ya jpastik adivinar, ma ba ya jnoptik jich wan, ma, ja' ya kaltik te bin ts'ibabil yaloj te Kajwaltik te jich ya xk'ot ta pasel, yu'un me ma xiw te ants winiketike, ma me smel yo'tan te ants winiketike. Pero ma me xnijk awo'tanik yu'un, como ya sk'an ya xk'ot ta pasel spisil ini, pero ma to ja'uk te slajibal k'ajk'ale. Mach'a xchi, xchi te Kajwaltik Cristo Jesús. Ay awa'iy bin yal yan vuelta. San Mateo 24:7. Ya xa skontrain sbaik nacionetik, sok ya skontrain sbaik te jujuchajp banti skuentainejik. Ya xtal wi'nal sok nijkel ta bayuk. Hermanos, ay tiempo ini, ay ba wi'nal ta balumilal? Ja' la ka'iytik a. Ay ba wi'nal ta balumilal ay tiempo ini? Ay, ta África, ta Somalia, ta yantik países banti mayuk swe'el te ants winiketike. Bin ya yal yan vuelta. Ya xtal wi'nal sok nijkel ta bayuk. Ay ba nijkel ay tiempo ini? Ay nijkel. Ay nijkel ta jujun k'ajk'al, ta bayuk lugar, diferentes partes del mundo. Ay nijkel. Pero te Kajwaltik ya yal ta San Mateo 24:8. Teme ay aBibliae, ts'ijbaya me, pasa me subrayar. Pero ta spisil ini, sjajchibal to nax te sk'uxule. Pero todo esto es solo principio de dolores, ma to ja'uk. Ah, pero jich ya yal, ja' no, ma ba jo'on yakon ta yalel. Ja' ya yal te Jesuse, pero ta spisil ini sjajchibal to nax te sk'uxule. Bi yu'un che, hermanos, te bayel ya xiw te ants winiketike? Bueno, pero como ma ba jambibil spensarik yu'un te Espíritu Santo, para que ya sna'beik skuentail te bin ut'il ay te sk'op te Kajwaltike, ja' ya sk'anik te ya spasik adivinar, ya spasik te jun pronóstico, jich wan ya xk'ot ta pasel, ma ba xchiotik, ja' nax ya kaltik te bin ts'ibabil jilel ta sk'op te Kajwaltike, ja' escatología bíblica sbiil abi. Te escatología bíblica ja' ya spas estudiar, o ja' ya sle, o ya staj ta na'el te bin ut'il ya xlaj te balumilale antes que xtal Kajwaltik, pero ja' ya kaltik te bin ts'ibabile, ma ba ya jnoptik, ma ba ta jpensartik, sino que ja' ya kaltik te bin li' aye. Ay cambios ta balumilal, ay cambios, ay xjelon te ajwaliletike, ay planes yu'un te ants winiketike, ay planes yu'un te bin ut'il te ya yo'tan ya yuts'in te balumilal te ants winiketike, pero ma xju' yu'unik spasel, ja' to teme la yal mandar te Kajwaltik te jich ya xk'ot ta pasele. Ay te kalbel te kawa'iy te radio, ay yal te radio teme ay me xtal persecución, xchi, persecución de los cristianos verdaderos. Ya me xtal te persecución, ya me ich' pasel te jun orden mundial, o ayix te orden mundial. Ya me xtal te anticristo. Ja'laj me te wa'iye. Pero nok yalbel te sk'op Diose, te anticristoe yich'beyej ta sbiil Cristo, li' nix laj ta jkoliltik ya xchiknaji. Jun buelta la jkal, bin a te anti xchie, ja' te anti xchie, ja' sbiil contra xchi abi. Ja' te anti ja' contra, o scontra xchi ya'iyel. Ja' yu'un te anticristoe, scontra Cristo xchi ya kaltik abi. No kalbe jun buelta, pero k'alal mach'a yal, tubaik me radio ine, ma jk'an ka'iy me puro sk'op Diose, tubaikix. No kalbel pequeños anticristo. Tut anticristoetik. Ay mach'a yal skomotik yu'un ya jpastik predicar. Pequeños anticristos. La jpas grabar jun video te ayix tiempoe. Yu'un la jkal te bit'il te mach'a te ay ta a'tel ta stojol Dios, sea ministro o pastor, manchuk a x-och ta políticae, xchion. Ma yu'unuk ma lek te políticae, lek te políticae, pero te pastore o te alwaneje o te ministroe, ak'a yijkitay jilel te ya'tele, patil bajtuk ta política, xchion ta yalel. Como jich ya yal te ley yu'un te jlumaltik México, te jun pastor xu' x-och ta política, pero tiene que yijkitay ya'tel 5 años antes, xchi te leye. Ay mach'a la yilik, la stsob sbaik ta yilel, la yalik, ja' ini ya jka'betik X, ma lekuk, xchi jajchel te hermanoe. La spasik grabar ta video y la ya'bonik jil te bin la yal te, la ya'be X te predicacione, y la jkil te bin ya yalike. Como siempre ay amigoetik te ya yalbonik bit'il ay. Pero ja' ini ja'ix pequeños anticristos. Te ay ta scontra te sk'op te Kajwaltike. Te ja' ya spasik te bin ya sk'an yo'tanik stukelike. Ya ini najt ta nopel te escatologíae. Bayel tiempo ya sk'an. Pero ja'nax ya sk'an yak ana' te ja'ate ay awa'iy ini, ja' yu'un xchi ta San Mateo 24:23. Ja' yu'un teme ay mach'a jich ya yalbeyex, ilawilik li' ay te Cristoe, o ilawilik tey ay, te ay a, teme xchie, ma me xach'uunik. K'opat awo'tan. Teme la awa'iyik lum la ay te Cristoe, lum la ayixe, ma xach'uunik, xchi. Como ya xchiknaj jajchel lotil Cristoetik, sok lotil jalwanejetik, sok ya spasik muk' señailetik, sok chajp a'teliletik, yu'un ya slo'loyik te mach'a tsajbilik te yakuk xju' yu'unike. Hermanos y amigos, te jayeb ayex te ya'iyel ini, ya me xtal lo'loyel ta stojol te mach'a sch'uunejik te Kajwaltike. Ja' yu'un teme ay mach'a ya yalbeyex, ilawil, ay ta jochol takin k'inal, teme xchie, ma me xlok'ex bajel tey a. O ilawilik ay ta yutil stsalul na, teme xchiike, ma me xach'uunik, xchi te sk'op te Kajwaltike, San Mateo 24:26. Sok teme ay la awa'iyik, la jwayichtayix, ya xtalix te Kajwaltike, teme xchie, ma xach'uunik yan vuelta. O abo to jna', la jna'ix ya xtal te Kajwaltike, teme xchi te antse, winik, alal o kerem, ma xach'uunik. San Mateo 24:36. Pero mayuk mach'a ya sna' bin k'ajk'alil sok bin orail, ni ja'uk te ch'ul a'batetike ta ch'ulchan, ni ja'uk te Nich'anil, ja' nax stukel te Tatile. Ma sna' ch'ul a'batetik, ni ja'uk a sna' te Cristoe. Ja' nax te Tatil ta ch'ulchan ya sna' stukele. Ja' to bal te pobre ach'ix, pobre kerem, pobre ants ta swayichtay ya yale. Slot. Y bayel ants winiketik te ya xch'unik ta orae. Como ma ba ya yilik te sk'op Diose, ma ba ya sna'ik te sk'op Diose. Yan te ja'ate la awa'iyix tebuk te sk'op Diose. Ak'a me ta awo'tan, ak'a me ta pensar. K'alal xk'ot ta pasel te señailetike, tse'eluk me awo'tan, como nopol me xtalix a te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' me chiknajix abi te ya sjajchibalix te ya xtalix te Kajwaltike, wokol yal Dios yu'un, ay sbuts' ko'tantik, tse'el ko'tantik yu'un. Yan to vuelta.